चेस लाइबuma swnamka bharat kaisa jorao bharatiya rok chess hakino Biswanathon Anandoni ko kasai phaio Hungary ni rajakhor Budapest laibuma swnamka bharat ni chess thungnai rok bharat ni sport ni kahai Montri bokhorok Narendra Modi ni invite no bini tongthai nogo bharatiya ni chess thungnai rok thangkha Budapest chess Olympia to bharatiya chlate buri bodolno rangsak mane kaplai angkha hayong ni third hakotor ungnai mung khlaika bharat laibuma swnamnai Montri bokhorok ni tongthai nogo invite manino malai laikha thangwi laibuma swnamani yagulo social media tei team ni jotto no kaka hamyafarka Montri bokhorok Modi abuni ulo Modi ni tongthai nogo ringai borok bai malai laikha Montri bokhorok bai malai kha phurjak irigesi pregnant boisali harika dronabali taniya sachdevra Abu Simia Montri bokhorok borok bai chess thungmani bo nukjak Aboni sikang Paris Olympic te Paralympic team ni ojama songno bo tongthai nogo invite khlaika Montri bokhorok Modi aboni logi Bharat ni T20 World Cup manai rok bo malai mani nukjak Modi bai Bureau report bokhorok